Yeej hais ntsoov tias Txiv Ntxoov Thoj lub neej nyob rau tom qab yeej txom nyem, vim txoj kev tub nkeeg me ntsis ntag. Txog caij sawv yeej tsis tau sawv, txog caij mus ua teb yeej tsis tau mus tiag. Li no thiaj li qhaj kev no qhev kev hauv zog me ntsis los no kuj yuav tsis tau ua phem npaum li Nom Pov hais thiab. Tiam sis thaum yus tsis muaj noj muaj haus lawm ces luag ploj ib lub dib los luag liam tias yus, ploj ib lub taub los luag liam tias yus. No ces qhov twg los yus raug yus tag huv. Ces qhov no yog vim tej laus txoj kev coj noj coj ua ntawd, nws mus xaiv rau qhov tsis zoo lawm ces luag thiaj tau hais. Kuj muaj zaum puav na, luag kuj tau ua plaub ntug tuaj, tiam sis tsis muaj npaum li Nom Pov hais na. Kuv txiv ntxawm kuj yog ib tug neeg txawj neeb thiab, luag kuj thov mus ua neeb ncig zej ncig zos, ces luag kuj muab no nplej muab pob kws coj los rau kuv txiv ntxawm noj, ces kuj noj theem niaj theem xyoo kuj tsis tuag tshaib tuag nqhis thiab. Ces li no yuav kom npaum li tus Nom Pov hais tias yog luag hu mus ib thaj neeb mas qas qas niam txiv tub mus, mus pw ob hnub peb hnub mas mam ib thaj neeb. Tej no cas koj yuav mus dag ua luaj Nom Pov. Tej neeg uas tau nyob ib teb ib chaw ntawd tau thov tus txiv ntxawm Ntxoov Thoj no mus ua neeb, luag hais ntseeg hais tias tej koj hais no tsis muaj na. Luag tau thov tus txiv ntxawm no mus ua neeb na, tsis muaj li koj hais na. Cov neeg nyob hauv zos Sib Npaum Nyias no tiag, thov tus txiv mus ua es coj tus niam mus saib no mas muaj na. Luag yeej tuaj thov na, luag tsis paub saib neeb ces tus niam yog tus paub ces luag yeej kom ob niam txiv mus saib na. Ces tus txiv mus ua ces tus niam mus saib, qhov no mas muaj na. Qhov yuav kom coj tas qas tub ki mus pw tsheej ob hnub peb hnub mas ua ib thaj neeb li koj txoj kev dag ko tsis muaj na Nom Pov na. Hais rau lub teb lub chaw na, tsis muaj na. Mas yog li no, tej no qhia rau nej paub hais tias Nom Pov dag na, Nom Pov ntxeev ntxias na, Nom Pov cuab Nom Pov phi rau kom zoo mloog na. Hais rau nej paub tseeb tseeb li no, ntawm cov laus ces kuv tham los xaus li no xwb na. Ces tuaj no mus, ho tham txog ntawm Nom Pov. Nom Pov yog ib tug tub twm zeej, hlob nkawd yug tau tib tug tub no xwb ces hlub hlub ntshai ntshai tsam muaj mob tuag lawm ces hlub heev na. Ces tus Nom Pov no ces yeej loj hlob ua ib tug tub twm zeej, ces yeej ib txwm tawv ncauj cam ncauj rau thaum yau. Nws niam thiab nws txiv ces yeej nyoo nws los mus laus li no na. Puag thaum paub quaj los mus ces yeej nyoo los mus txog hnub no na. Ces li no nws yog ib tug neeg uas coj tau lub siab ceev ceev, lub siab phem phem, lub siab nkhaus heev. Nws xav tau qhov twg ces kom tau xwb. Nws tsis muaj ib qho zam txim pub rau leej twg li, ces nws ib txwm coj zoo li no. Ces zaum no nws thiaj li los mus muab nws txoj kev twm zeej uas nws niam nws txiv tu no coj los siv rau teb rau chaw, uas yuav tsum ua li nws hais xwb mas thiaj yog, ua li nws hais xwb mas thiaj tas. Ho yog tsis ua li nws hais ces txawm mag cem mag thuam nws tus xeeb ceem no. Tsis hloov ib qho puag thaum me nyuam yaus los mus txog rau tam sim no na. Ces tus Nom Pov tus xeeb ceem ces nws zoo li no. Es yog li no hnub no nws thiaj li muab nws tus xeeb ceem no coj los mus siv rau teb rau chaw. Qhov no kuv qhia rau nej paub tseeb tseeb hais tias tus Nom Pov tus xeeb ceem ces nws zoo li no tuaj. Yog muab hais cuab ces yog puas tias puag nruab thiab los. Tiam sis qhov kuv hais ces txij li nws txawj noj mov los ces nws coj zoo li ntawd. Ces dhau qhov no mus, kuv ho yuav tham me ntsis txog ntawm Nom Pov tus txiaj ntsim uas los tos peb na, kuv tseem tham Nom Pov ntxiv os. Tiam sis mas txuas mus rau qhov uas Nom Pov los tos peb tso es kuv mam li rov qab los tham Nom Pov lub neej uas Nom Pov nyob rau teb chaws no rau nej mloog. Kuv yeej nim no uas nco kuv nyuag kwv Nom Pov no txiaj ntsig kawg nkaus li hos, hais txog qhov nws los tos peb na, kuv yeej tsis tau mom nws txheej li na. Yog tsis muaj nws, nyaj peb yuav tuaj txog lawm thiab los, rau qhov hais tias tom qab no sawv daws tau tuaj tag lawm thiab ces yog tsis tau tuaj lub caij ntawd xyoo 79 los nyaj xyoo 80, 81, 82 no nyaj yuav tuaj tau lawm thiab. Tiam sis yog tuaj lig li ntawd, tej zaum kuv lub neej yuav tsis zoo li lub neej tam sim no. Tej zaum lub neej yuav poob qab dua qhov no. Lub neej yuav tsis zoo li lub neej tam sim no kuv lub neej no. Ces yog li no, kuv nim no ua Nom Pov tsaug uas Nom Pov ho tau los coj peb ob peb tug kwv tij tuaj xyoo 79, es thiaj li tau tuaj txog rau lub teb chaws no ntxov, es thiaj li ho tau muaj lub sij hawm tuaj mus kawm ntaub kawm ntawv. Kuv yeej nco ntsoov kuv txiv tej lus qhuab qhia hais tias kom nyob rau qhov twg los kom nquag na, rau siab rau txoj kev khwv noj khwv haus txoj kev kawm na. Ces yog li no peb tuaj ces yeej nim no laus tas mas tuaj vib nais tuaj ces tuaj txog mas leej xeem tuaj kawm ABC teb chaws no xwb na. Nyob tim Thaib teb ces yeej tsis txawj tu ntaub tu ntawv li, yeej tsis muaj nyiaj kawm thiab ces yeej kawm tsis tau kawm ntawv li ces tuaj txog teb chaws no mas xeem tuaj kawm a check a book teb chaws no xwb. Ces tib phab uas, nim no tib phab uas laus muaj hnub nyoog 20 tawm xyoo ntawd tuaj tiv tuaj ces kuv tsuas pom kuv tib leeg no xwb na, thiaj li mus kawm tiav ua nais khu, thiaj mus kawm tiav ua master degree kawm ua counselor, ces kuv tsuas pom kuv tus no xwb na. Dua li kuv cov phooj ywg peb nyob ua ke peb tuaj ces sawv daws nim no yeej mus kawm tsis tau ces mus ua hauj lwm rau hauv nim no hoo cav hoo yas tag, muaj poj tub se tag ces sawv daws kuj yuav vaj yuav tsev kuj nyob nim no xwm lub teb lub chaw, phim teb phim chaw thiab. Tej tus kuj tau hauj lwm zoo, txawm hauj lwm hnyav me ntsis los lawv kuj them nyiaj loj thiab. Tej tus ces kuj ua hauj lwm tsis tom thawj ces kuj khiav rau ub rau no los kuj muaj thiab. Ces kuv yog ib tug uas muaj lub laj lim tswv yim zoo, muaj lub siab zoo, muaj lub siab kub rau txoj kev kawm. Ces yog li no kuv tuaj txog lub teb chaws no txawm laus lawm los kuv yeej tsis muab qhov ntawd los ua ib qho excuse rau kuv hais tias laus lawm thiaj kawm tsis tau ntawd. Yog li no kuv thiaj li ua hauj lwm nruab hnub mus kawm ntawv hmo ntuj, ua hauj lwm 7 moos, 6 moos mus txog rau 5 moos, los noj mov tas mus kawm ntawv 7 moos txog rau 10 moos mas los tsev. Kuv yeej ua li ntawd tau muaj 5 xyoos nyob rau tim uas Michigan. Ces no kuv thiaj li tau tawm tid los rau ntawm La Crosse no thiaj li los mus kawm ntawv, thiaj los kawm tiav ua nais khu rau xyoo 1992 rau tom La Crosse. Kuv khiav tod los xyoo 1986 mus rau 87 ntawd, ces kuv los rau tod ces kawm ntawv tau 5 xyoos rau tod ces ib xyoos mas tseem yog kawm ntawv laus xwb na, ces mam li ho mus kawm rau hauv university ces kuv thiaj kawm tiav nais khu ces thiaj los qhia ntawv rau tom no, lawv thiaj txais kuv los qhia ntawv rau Sheboygan no ces thiaj li los qhia ntawv nruab hnub mus kawm ntawv hmo ntuj. Ces kuv poj niam ua hauj lwm sib ob thiab muaj rau tus me nyuam, muaj rau tus me nyuam. Ces kuv qhia ntawv nruab hnub mus kawm ntawv hmo ntuj los txog tsev zoo li tsis muaj niam, rau tus me nyuam 4 xyoos mus txog rau 12 xyoos. Thiab khej rau tus me nyuam thiab qhia ntawv thiab kawm ntawv. Kawm li ntawd tau 3 xyoos ntawd kuv thiaj kawm tiav master. Mas twb tsis yog kawm hauv zos thiab xwb, tseem tsav lauv qhov no mus puag nram Milwaukee ib xuab moos thiab. Ces ib xuab moos mus ib xuab moos los peb xuab moos ntag ces ib hmo no 5 xuab moos thiab. Mas kuv txoj kev kuv siv zog tsis muab tej kev txom nyem No coj los ib qho excuse, siv dag siv zog, siv lub sij hawm,